السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مهيدي أحمد من قناة أم يقين للمتوسط. دونك كما أن عودناكم مع التحضيرات الاختبارات، جبنا لكم موضوع لسنة أولى متوسط. دونك راح نبداو أولا بقراءة النص، ومن بعدها راح ديروا بوز ونعاودوا ترجعوا معايا تحاولوا في الموضوع وترجعوا معايا مع لا كوريكسيون. الآن راح نبدأ بقراءة الموضوع. Donc, la pollution plastique. Chaque année, on produit plus de 320 millions de tonnes de plastique dans le monde. Le plastique est fabriqué à base de pétrole. Il est facile à fabriquer. On trouve énormément d'objets qui finissent ensuite dans les mers et les océans. Mais quels sont les dangers du plastique? D'une part, de nombreux animaux marins prennent certains types de plastique pour de la nourriture et les mangent. Les tortues de mer meurent souvent parce que le plastique qu'elles ont ingurgité bloque leur système digestif. D'autre part, des oiseaux de mer rares comme les albatros se prennent aussi dans les vieux filets de pêche et meurent. Environ 400 000 mammifères marins meurent tous les ans à cause de la pollution plastique. Enfin, le plastique empoisonne aussi les animaux qui le mangent, c'est-à-dire la plupart des déchets en plastique finissent par tomber au fond de l'océan et viennent échouer sur les plages. Depuis quelques années, les consommateurs ont changé leurs habitudes pour essayer de limiter leurs déchets en plastique, mais surtout, des lois sont en train d'être proposées pour interdire la fabrication des objets comme les pailles ou les gobelets jetables en plastique. Adapté d'un site internet, l'actualité à hauteur des enfants. Donc, راح نشرحوا الآن النص ومن بعد نروحوا لقراءة الأسئلة. Donc, هنا la pollution plastique اللي هي التلوث عن طريق البلاستيك. Donc, chaque année كل سنة on produit plus de 320 millions de tonnes de plastique. يعني ننتجوا حوالي أكثر من 320 مليون طن من البلاستيك dans le monde، يعني في العالم بأسره. Donc le plastique est fabriqué à base de pétrole، يعني البلاستيك هو مصنوع، هو مادة يعني جاية من البترول. Et il est facile à fabriquer، يعني هو سهل في الصناعة تاعو. On trouve énormément d'objets qui finissent ensuite dans les mers et les océans، يعني تلاقاو يعني الكثير من الأشياء المصنوعة من البلاستيك مرمية في المياه والمحيطات. Mais quels sont les dangers du plastique؟ عندنا d'une part de nombreux animaux marins، كي نتكلموا على les animaux marins اللي هما الطيور المائية أو الطيور البحرية، prennent certains types de plastique pour de la nourriture et les mangent. يعني هذه الطيور أو الحيوانات البحرية يعني يأكلوا هذه المواد المصنوعة من البلاستيك. دونك هنا les croient يعني يعتقدوا أنهم يعني غذاء. دونك هنا عندنا les tortues de mer، يعني السلاحف البحرية meurent souvent parce que le plastique qu'elles ont ingurgité bloque leur système digestif. يعني هذا السلاحف البحرية تاكل البلاستيك باسكو تحسبوه هو غذاء، من تاكلو يعني يسد لها الجهاز الهضمي تاعها اللي ديجا الا انغورجيتي اللي ابتلعته. D'autre part, les oiseaux de mer rares، يعني الطيور البحرية يعني النادرة comme الألباتروس هذا طائر يعني بحري، se prennent aussi dans les filets les vieux filets de pêche، يعني يحصلوا في الشباك تاع الصيد القديمة. environ 400 000 mammifères، يعني تقريبا حوالي 400 ألف كائن بحري أو الثدييات البحرية meurent tous les ans à cause de la pollution plastique، يعني تموت بسبب التلوث تاع البلاستيك. Enfin, le plastique empoisonne aussi les animaux qui le mangent, c'est-à-dire la plupart des déchets en plastique finissent par tomber au fond de l'océan. Donc هنا الحيوانات تتسمم بهذه النفايات البلاستيكية، يعني علاش؟ باسكو هاد النفايات يهودوا تقريبا، كاين نفايات اللي تهود في قاع المحيط وتسمم يعني المياه وتسمم قاع المحيط. Donc depuis quelques années, les consommateurs ont changé leurs habitudes، يعني بعد الأعوام الأخيرة المستهلكين بدلوا العادات الاستهلاكية تاعهم. هنا ils ont essayé de limiter leurs déchets en plastique، يعني خفضوا من الاستهلاك ولا باش ما يقيسوش هذاك البلاستيك يعني في الطبيعة. mais surtout par des lois، يعني كاين قوانين داروها qui sont été proposées، يعني اقترحوها
علاش؟ باش يديروا منع صناعه بعض الاشياء البلاستيكيه كيما لي باي هذوك اللي نستخدموهم باش نشربوا لو جو كاع، ولي غوبلي جوتابل اون بلاستيك يعني الكؤوس البلاستيكيه. نروحوا الان لا كومبريهنسيون دو ليكري. دونك choisis la bonne réponse. راح نختار الإجابة الصحيحة. Dans ce texte, l'auteur راح نختار est-ce qu'il décrit ou explique ou raconte. هنا راح تختاروا الإجابة الصحيحة. Donc c'est la question B. L'auteur parle de. راح يتكلم على ماذا؟ De l'air, la pollution de l'air, du plastique ou urbaine. الجملة الأخيرة animaux marins sont des animaux qui vivent dans. الحيوانات البحرية المارins sont des animaux qui vivent est-ce que dans la forêt ou dans la mer. Donc deuxième question, pourquoi les mammifères marins meurent tous les ans plutôt. Pourquoi les mammifères marins meurent tous les ans. يعني هذه السؤال راح نصيبوا الإجابة تاعو يعني في النص. Troisième question, quels sont les dangers de la pollution du plastique. يعني نفس الشيء هذا السؤال راح نصيبوا الإجابة تاعو في النص. La quatrième question, répond par vrai ou faux. هنا هذا الفري او فو لازم أن نقراو دائما الجملة تاعنا ونرجعوا للنص. Donc la première phrase, la phrase A, le plastique bloque le système respiratoire des tortues marins. B, le plastique se retrouve dans les mers et les océans. C, le plastique est difficile à fabriquer. Cinquième question, retire du texte. هنا راح تستخرج من النص. Le synonyme du mot ordure. راح نشوفوا هذا الرمز هذا هو le synonyme يعني المرادف. وعندنا l'antonyme du mot permettre. راح نشوفوا لهنا هذا c'est l'antonyme العكس. نشوفوا la sixième. السؤال رقم 6 la sixième question. Donc pour la sixième question, عندنا lis bien le texte puis complète le tableau. Donc راح نستخرجوا une définition من بعد une reformulation. La septième question indique le rapport logique exprimé dans les phrases suivantes. يعني هنا راح نسطروا على les rapports اللي شفناهم في القسم. عندنا le plastique pollue les océans, donc les animaux marins meurent tous les ans. Des lois sont proposées pour interdire la fabrication des objets en plastique. Les tortues de mer meurent parce que le plastique bloque leur système digestif. Huitième question, mets les verbes entre parenthèses au passé composé, puis au présent de l'indicatif. يعني راح نصرفوهم الزوج تاع الأزمنة. D'abord في le passé composé, ومن بعد راح نصرفو في le présent de l'indicatif. عندنا le plastique, le verbe empoisonner les animaux marins. Les activités humaines, le verbe salir l'environnement. Les albatros, se prendre dans les filets de pêche. السؤال رقم 9, choisis la forme correcte du participe passé. هذه يعني نشوفوها في le passé composé. عندنا le plastique est, سواء راح ندي fabriquer et e, fabriquer et ولا fabriquer et s à partir du pétrole. احنا راح نختاروا الإجابة الصحيحة. عندنا les humains jettent les produits en plastique qui sont éliminés et s, éliminés et es ou éliminés et dans les mers. الجملة الثالثة, l'homme a pollué et pollué et plutôt es ou la pollué et son environnement. السؤال الأخير, donne un titre à ce texte. يعني أن نختار يعني عنوان آخر لهذا النص أو نقترح عنوان آخر لهذا النص. Donc, là, on va la production écrite. Pour la production écrite, à l'occasion de la journée mondiale de l'environnement, tu parles à tes camarades sur l'importance d'un environnement sain et sans pollution. يعني بمناسبة اليوم العالمي للبيئة أو المحيط, tu parles à tes camarades, راح تتكلم مع الزملاء تاعك sur l'importance أهمية يعني المحيط يعني صحي وخالي من التلوث. En t'aidant des illustrations et ce que tu as appris, rédige un court texte dans lequel tu expliques les conséquences نتائج de la pollution et l'importance de protéger notre planète. أهمية حماية الكرة الأرضية أو الكوكب تاعنا. Pour les critères, on لازم utiliser le présent de l'indicatif. Donner un titre à ce texte, n'oublie pas d'utiliser les expressions de cause, de conséquences et de but.
le respect de la structure du texte explicatif, يعني introduction, petit développement et petite conclusion. عندنا utilise le procédé explicatif qui met la définition ou la reformulation. وعندنا attention aux fautes bien sûr d'orthographe. راح نشوفوا هنايا مع بعض في l'illustration. عندنا هنا دخان السيارات، هنا عندنا ممنوع رمي يعني النفايات، وهنا الارض رانا نشوفوا باللي راها مريضه او elle est malade de la pollution. سبب la maladie تاعها c'est la pollution. دونك راح ديروا بوز وترجعوا معنا مع التصحيح. دونك راح نبداو في السؤال الاول. دونك عندنا choisi la bonne réponse. قال لك dans ce texte l'auteur a décrit, explique ou raconte. حنا puisque في la première année toujours راح نختاروا la réponse B اللي هي explique. هنا عندنا le texte explicatif يعني راه يشرح راه يفسر. Donc la deuxième عندنا l'auteur parle de la pollution. أي نوع من la pollution؟ est-ce que de la pollution de l'air, du plastique ou urbaine؟ لهنا كيما شفنا على العنوان تاعنا عندنا la pollution plastique. هنا نختاروا الإجابة B. Donc c'est là il parle de la pollution du plastique. La phrase B, c'est plutôt animaux marins. معناتها des animaux qui vivent dans كي نقولوا animaux marins لهنا ils vivent dans la mer يعني الحيوانات البحرية. نشوفوا هنايا la question هذه pourquoi les mammifères marins meurent tous les ans. لهنا راح نشوفوا في التكست تاعنا نحوسوا على يعني هذا حنا في السؤال راح نشوفوا pourquoi. Ensuite عطاونا les mammifères marins meurent tous les ans. راح نبحث عليها في النص. دونك راح نشوفوا هنا راح نشوفوا هايلا environ 400 000 mammifères marins meurent tous les ans à cause بسبب de la pollution plastique. شوف هنا دائما انا اش ندير في الاجابه تاعي راح نشوف الكلمات اللي تكون بعد لو برونون انتيروغاتيف، بعد هذا اداه الاستفهام راح يعطيني واحد لو سوجي هكا وان فيرب راح نبحث عليهم في النص كما راح نشوفوا لهنا. هاي ماميفير ماران مور كي راح نقارنوها مور تو لي زون. هاي لا في النص مذكوره ماميفير ماران مور تو لي زون à cause بسبب كوا à cause de la pollution plastique. دونك هذا بالنسبه للسؤال رقم 2. نروحوا الآن نشوفوا la question numéro 3. سؤال رقم 3. Quels sont les dangers de la pollution du plastique؟ حنا راح نتكلموا على les dangers de la pollution du plastique. راح نبحثوا عليها aussi في النص تاعنا. دونك حنا راح نبحثوا على كلمة danger. هنا on va parler des dangers يعني المخاطر. دونك كاين راح نشوفوا هنايا في لو تكست تاعنا danger تاعنا عندنا. دونك هنا راح نشوفوا في la deuxième phrase هنا عندك d'une part de nombreux animaux marins prennent certains types de plastique pour de la nourriture et les mangent. هنخرجوا هاد la première. Donc حتى type de plastique donc et nourriture et les mange. وهنا عطاونا المثال. Les tortues de mer meurent souvent parce que le plastique qu'elles ingurgitent bloque leur système digestif. زيد عندنا d'autre part des oiseaux de mer rares comme l'albatros se prennent aussi dans les vieux filets de pêche et meurent. من بعد قال لك هنا le plastique empoisonne aussi les animaux. هادو كاع مخاطر. Le plastique empoisonne aussi les animaux qui mangent, c'est-à-dire هنا عطاوني une reformulation, c'est-à-dire la plupart des déchets en plastique finissent par tomber au fond de l'océan et viennent s'échouer sur les plages. Donc هادو هما المخاطر اللي عطاوها لنا في الفقرة الثانية والفقرة الثالثة. دونك هنا نكتبوا numéro 2 et numéro 2. نشوفوا les phrases vrai ou faux. هنا قال لك le plastique bloque le système respiratoire des tortues marins. كي راح نشوف في النص هنا قلنا bloque leur système digestif يعني الجهاز الهضمي. دونك هنا راح نديروا faux خطأ. Le plastique se retrouve dans les mers et les océans. هنا كي راح نشوفوا هاي لا ils finissent ensuite dans les mers et les océans. Donc هنا راح نديروا c'est vrai. الجملة الأخيرة عندنا le plastique est difficile à fabriquer. كما راح نشوفوا في النص تاعنا
le plastique, hein, non, le plastique est fabriqué à base de pétrole, il est facile. Il est difficile. Donc là, c'est faux. Très bien. Donc on a le synonyme d'ordure. Le synonyme d'ordure. Les ordures هما النفايات. D'accord? Donc هنا كي راح نحوسو في النص تاعنا على le synonyme d'ordure راح نشوفو premier paragraphe هنا ما حدولناش انت راح دير راح تقرا le paragraphe وتشوف اسكو راه عندنا هذا لو مو او ما راهش عندنا هذا لو مو. دونك لهنا كي راح نشوفو عندنا depuis quelques années, le consommateur plutôt, ont changé leurs habitudes pour essayer de limiter quoi? Leurs déchets. Voilà, déchets. Donc, on a déchets. Donc, déchets, c'est le synonyme de ordure. Très bien. Permettre, on a l'axe de permettre. Donc, on a permettre ou يسمح plutôt. D'accord? Les lois sont en train d'être proposées pour interdire. C'est interdire. يمنع استعمال. هنا permettre يسمح و interdire هي يمنع. Donc هنا ce sont des antonymes أو ضد تاع هذيك الكلمة. نشوفوا الآن la sixième question. قالنا أعطيني une définition. Donc, là, on va trouver une définition. Donc, là, pour la définition, la première, on a une définition et une reformulation. D'accord? Donc, là, on va la définition. Chaque année, on produit plus de 320 millions de tonnes de plastique dans le monde. Le plastique le plastique est fabriqué à base de pétrole. D'accord? Il est facile. هو fabriqué. Le plastique, le plastique, l'origine est fabriqué à base de pétrole. Donc, le plastique est fabriqué à base de pétrole. On a le plastique. Ensuite, on a une reformulation. Donc, pour la reformulation, on a les outils ou les adawat اللي راح نستعملهم في la reformulation. Donc, pour la reformulation, راح نستعملوا راح نكتبوهم لهنايا. soit راح نستعمل c'est-à-dire ou راح نستعملوا autrement dit. هادو هما أدوات اللي نستعملوهم باش نخدموا la reformulation. D'accord? Donc là اللي نبحث عليها راح نبحث على autrement dit ولا c'est-à-dire في النص. دونك لهنا كي راح نشوفوا في النص عندنا في le deuxième paragraphe. Donc راح نحوسوا على l'expression suivante, c'est-à-dire plutôt dans le quatrième paragraphe. عندنا enfin le plastique empoisonne aussi les animaux qui le mangent. C'est-à-dire c'est-à-dire la plupart des déchets en plastique finissent par tomber au fond de l'océan et viennent échouer sur les plages. Donc, le plastique empoisonne aussi les animaux qui les mangent. C'est-à-dire la plupart des déchets en plastique finissent et tombent donc dans l'océan. Donc هنا كاين بعض الاساتذه اللي يقول لك كمل حتى نهايه الجمله وكاين اللي يقول لك كمل حتى للفاصله. دونك حنا توجور الحاجه راح تشوف هنا عندك سوا راح تقول autrement dit او راح تقول c'est-à-dire هذا لوتي وتدي بعده الاجابه. ما راحش تدي غير c'est-à-dire وحدها وتحبس. هنا خطا. بعض التلاميذ يدوا غير الاداه هي c'est-à-dire مي انت راح تدي الاداه وتدي الجمله اللي بعدها باسكو هذيك الجمله اللي بعدها هي اعاده الصياغه. راح انت تشرح جمله بجمله اخرى او عباره بعباره اخرى وكاين اللي ديفوا نشرحوا كلمه بكلمه اخرى اسهل منها. هذه هي لا reformulation. نروحوا نشوفوا الان لا كيسيون نيميرو 6. هنا قال لك indique le rapport logique exprimé dans les phrases. راح نشوفوا هنايا عندنا لا بروميير فراز عندك le plastique pollue les océans donc les animaux marins meurent tous les ans. هنا راح نشوفوا عندنا دونك الأداة وراح ندي حتى لآخر الجملة
حتى للنقطة. دونك هذه دونك هنا شنو راح تعطيني؟ تعطيني ليكسبرسيون هنا قال لك رابور لوجيك. هنا راح نكتب له لا كونسيكونس أو النتيجة. دونك لا كونسيكونس عندنا زوج تاع لي زوتي، يا إما راح تستخدم دونك أو راح تستخدم باغ كونسيكون. دونك هنا يعطوني لا كونسيكونس. نشوفوا هنايا عندنا دي لوا سون بروبوزي بوغ، الأداة تاعي هي بوغ interdire la fabrication des objets en plastique. Donc هذا pour شي يعطيني l'expression de but، الهدف. هنا راح نقول soit pour ولا راح نستخدمه afin de. في الجملة الأخيرة عندك les tortues de mer meurent parce que le plastique bloque leur système digestif. Donc هنا كي تكون عندي parce que هنا راح عندي la cause أو السبب. donc هنا la cause عندي parce que وعندي car عندي aussi puisque et comme. هنا donc puisque انتم راكم قاريين parce que et car. donc parce que تعطيني une proposition subordonnée de cause ou parce que car تعطيني une proposition indépendante plutôt de cause aussi. donc هنشوفوا الآن pour la conjugaison. donc pour la conjugaison هنا راح نصرفوا الأفعال. d'abord راح نصرفوهم في le passé simple, ensuite راح نصرفوا في le plus في le passé composé معذرة، ومن بعد راح نصرفوا في le deuxième temps اللي هو le présent de l'indicatif. alors راح هنا نكتبوهم في ورقة à part le sujet. donc راح ندو le premier verbe عندك le plastique empoisonne. le verbe empoisonne هنا empoisonner er. عندي هنا les animaux marins. donc هنا راح نصرفوا d'abord راح نصرف في le passé composé. في le passé composé. donc هنا دائما هذا le verbe شنو راح نشوف شنو راه بعدو. donc بعدو شنو عندنا؟ عندنا les animaux marins. d'accord. وكاين هنا نقطة. donc راح نشوف انا هذا les animaux marins اللي هو ان COD complément d'objet direct. donc هنا من يكون عندي لو فيرب متبوع بالكومبليمون دوبجي ديريكت، الفعل تاعي هنايا راح نصرفوه مع لوكسيليير افوار، بيسكو هنا عندنا لو بلاستيك. هنا لو بلاستيك اللي هو il a auxiliaire empoisonné نديرو اي بارتيسيب باسي. دونك هذا لو فيرب تاعي فاش راه مصرف؟ راه مصرف في لو باسي كومبوزي، استخدمنا لوكسيليير افوار نصرفوه في لو بريزون دو لانديكاتيف ونضيفو له لو بارتيسيب باسي. نشوفو هنا لو فيرب سالير. دونك عندنا لي زاكتيفيتي هومان. دونك لي زاكتيفيتي هومان راح نديرو ال نعوضوها ال افيك اس لو بلوريال. دونك هنا عندنا لو فيرب سالير. لو فيرب سالير سي ان فيرب دو دوزيام جروب من المجموعة الثانية. داكور. دونك هنا شنو عندي موراها؟ لونفيرونمون. لونفيرونمون اللي هو سي او دي. لونفيرونمون. دونك لونفيرونمون الثاني هو سي ان سي او دي. دونك قلنا احنا بعد كاين لو سي او دي راح نختاروا لوكسيليير افوار. هنا عندي ال. دونك ال مع لوكسيليير افوار راح نقولوا ال اون او ان تي سالي ونديروا اي في لا تيرمينيزون. هنا لي فيرب تاع لو بروميير جروب نديرو لهم اي. دونك نحي لو او ار وندير بلاصتو لو اي. ولي فيرب تاع لو دوزيام جروب نحي هذا لو اي ار وندير بلاصتو لو اي في لو بارتيسيب باسي. دونك لو فيرب تاعي اللي هو اون سالي اللي راهم كونجوغي في لو باسي كومبوزي. دونك عندنا لا ديرنيير فراز لي زالباتروس. دونك لي زالباتروس. دونك لي زالباتروس راح نقولوا il avec s. عندي لو فيرب se prendre. هذا se prendre c'est ce qu'on appelle un verbe pronominal. هذا le verbe pronominal اللي فيه se ou plus verbe. le verbe pronominal دائما يدي la conjugaison تاعو في الباسي كومبوزي يديه مع l'auxiliaire être ما يروحش مع l'auxiliaire avoir. donc هنا عندي il avec s راح نقول il se sent pris. فوالا هذا pris هو لو بارتيسيب باسي تاع لو فيرب prendre. لو فيرب تاعنا هنا كي راح نشوف ها هو لا هذا لو فيرب se sent pris سي ان فيرب او باسي كومبوزي. دونك قلنا لو فيرب تاع لي فيرب برونومينو اللي فيهم se بلس فيرب دائما نديروهم مع لوكسيليير être ما نديروهمش مع لوكسيليير avoir. دونك هذا بالنسبه لو باسي كومبوزي. دونك هادو لي ميم فيرب راح نديوهم في لو بريزون دو لانديكاتيف.
Donc le présent, on a il, le verbe empoisonner, راح نقولوا il, اللي هو le plastique, empoisonne. On a la terminaison E. Donc E, il y a la terminaison du présent de l'indicatif. Le deuxième verbe, on a elle, salir. Elle, on a il y a les activités humaines. Donc راح نقولوا elle, ça, lisse, I2SENT. C'est la terminaison, tu as le présent de l'indicatif des verbes du deuxième groupe. On a se prendre, les هو, il avec S, les albatros, se prennent. Puisque c'est un verbe du troisième groupe, on va dire double N. On dirait la terminaison, il y a ENT, le présent de l'indicatif. Le verbe le troisième groupe, il change de radical. يعني بيغيروا من الأصل تاعهم. Donc هنا كان عندي le verbe prendre كما راح نشوفوا. هنا c'est se prendre باش ما نخطئوش. se prendre. كي راح نشوف لهنا راح لهذا الدي ار او ما راهيش كاينه. On a doublé le N, درنا double N ودرنا la terminaison تاع il ou elle avec S au présent de l'indicatif. Donc هذه بالنسبة la conjugaison. دونك هذه بالنسبه للتلاميذ اللي قراو هنا يعني في الموضوع راهم حادين لنا انه السؤال رقم 9 والسؤال رقم 8 اللي هنا راح نشوفوا اللي هو بالنسبه للتلاميذ اللي درسوا لو باسي كومبوزي. اللي ما درسوش لو باسي كومبوزي يعني هذا هنايا راح يخدموا في لو بي، يعني راح يصرف غير لو بريزون دو لانديكاتيف وما يخدمش هاد لا دوزيام لا نوفيام كيستيون. Donc, راح نشوفوا بالنسبة للتلاميذ اللي قراو le passé composé عندنا choisi la forme correcte du participe passé. هنا pour les participes passés راح نديروا بعض يعني un petit rappel. هنا ce qu'on appelle participe passé. Donc pour le participe passé هنا كي نديروا la conjugaison في le passé composé دائما نرجعوا على le passé composé. في le passé composé هنا شا قلنا؟ هنا لو باسي كومبوزي يتكون من كلمتان ماشي من فعلين، من كلمتين. الكلمة الأولى هو ان اوكسيليير مساعد أو وسيط كما نقولوا. هذا لوكسيليير راح يكون يا إما لوكسيليير اتر أو لوكسيليير افوار، واحد منهم ماشي الاثنين في لحظة. هادو اوكسيليير اتر أو افوار فاش نصرفوهم؟ نصرفوهم في لو بريزون دو لانديكاتيف. شنو راح نضيفوا لهم؟ راح نضيفوا لهم هذا لو بارتيسيب باسي، نضيفوا لهم لو بارتيسيب باسي. دونك حنا كيما شفنا في هاد لي فيرب اللي صرفناهم في كيما هذا لو فيرب هنا عندنا اوكسيليير بلوس بارتيسيب باسي، نفس الشيء لهنا عندنا اوكسيليير بلوس بارتيسيب باسي. دونك هذه هي التركيبه تاع لو باسي كومبوزي. حنا هذا لوكسيليير كي نروحوا لي فيرب تاع لو بروميي جروب. بروميي جروب les verbes تاع le premier groupe يكملوا بال ER في la fin. manger, ranger, effacer, placer إلى آخره من الأفعال. هنا راح نحي هذا ال ER وندير بلاصتو A. d'accord. les verbes تاع le deuxième groupe أفعال تاع المجموعة الثانية. هنا الأفعال يكملوا بال ER كيما finir, choisir, élire, réussir, applaudir. راح ندير بلاصتو E. اما بالنسبه للافعال تاع لو تروازيام جروب اللي هنا فيهم بعض المشاكل، كاين هنا بعض التلاميذ ديالهم، كاين البعض الاخر حنا جينيرالمون بروميير اني ما نديروش لي فيرب تاع لو تروازيام جروب باسكو التلميذ ما يعرفش الافعال وكاع. دونك هنا شنو راح نديرو؟ هنا كاين لي فيرب هادو عندنا 4 عندنا لي بارتيسيب اللي هو اي اس، عندنا اس او كاين لو تي او كاين لو او. داكور. دونك هادو هما لي بارتيسيب في لو تروازيام جروب. يعني هنايا كاين ما كاينش قاعده يعني محدده تقول تال فيرب يروح تال بارتيسيب باسي، باسكو هنايا كاين افعال اللي تشابه لبعضها كيما باغ اكزومبل كان ندو لو فيرب فوندر كيما يبيعوا، فوندر سي ان فيرب دو تروازيام جروب. وعندنا لو فيرب بروندر يعني عندهم تقريبا نفس النهايه. هنا فوندر بروندر. دونك هنا فوندر لو بارتيسيب باسي تاعو نروح نقول vendu نديرو بالاي. لهنا prendre راح نقول بري. دونك لهنا ما عنديش قاعده ثابته انه تقول هذا الفعل او مجموعه الافعال يروحوا اللي عندهم بارتيسيب باسي. دونك لهنا هذه سي افيك ليكزيرسيس يعني بالتمرين راح يعني نجمو نخدموا بعض الافعال او نتعرفوا على بعض الافعال في لو بارتيسيب باسي. دونك هنا راح نشوفوا الحاجه الاولى عندنا لو بلاستيك. هذا لو بلاستيك سي ان نو راح نديروه لهنا بلاستيك
c'est un nom masculin singulier أو مذكر يعني مفرد. لهنا اش راح نديرو؟ اي هنا عندي l'auxiliaire être fabriqué et e أو fabriqué et أو fabriqué et s. لهنا راح ندير la deuxième forme الشكل هذا اي. علاش اي؟ باسكو لو سوجي تاعنا هذا السوجي الفاعل تاعنا راه سي ان نون ماسكولين سينغولي راه مذكر يعني مفرد. دونك هنا كي يكون عندي لوكسيليير اتر لو بارتيسيب باسي يتبع لو سوجي تاعو هنا بلاستيك. دونك هنا لي زومان جيت لي زومان جيت لي برودوي بلاستيك كي سون لي برودوي بلاستيك هادو برودوي بلاستيك هو ان نون ماسكولين pluriel, مذكر جمع, des produits, les produits en plastique qui sont, هنا sont هذا c'est l'auxiliaire être. Donc هذا auxiliaire être راح ندي éliminer es. D'accord? علاش؟ parce que le participe passé يتبع le sujet تاعو في العدد وفي النوع en genre et en nombre. يعني في الماسكولين والفيمينين مذكر أو مؤنث وفي le nombre اللي هو العدد في السنجولير والبلوريال الجمع والمفرد. دونك هنا راح ندو لوم اللي هو ان نون ماسكولين سينغولير. عندي لوكسيليير افوار. كي يكون عندي لوكسيليير افوار لو بارتيسيب باسي ميم هنا كنقولوا بالماتين ندو لي زوم. هنا راح نقول لي زوم بلوريال راح نقول لي زوم هنا راح نديرو اون بولوي وندير اي. علاش؟ باسكو كي يكون لوكسيليير افوار لو بارتيسيب باسي يمنع من التصريف مع لو سوجي تاعو. هذه قاعده من نستعمل لوكسيليير اتر لو بارتيسيب باسي يتبع لو سوجي تاعو يتصرف معاه في الجمع والمفرد في المؤنث والمذكر. مي كي يكون عندي لوكسيليير افوار يمنع صرف لو بارتيسيب باسي. هذه قاعده ثابته. دونك هنا سي اون فا بروبوزي ان اوتر تيتر عنوان اخر لا بوليسيون بلاستيك. لهنا راح نديرو pour un autre titre راح نجمو ندو un autre titre. دونك هنا le danger ولا les dangers مخاطر du plastique مخاطر البلاستيك. دونك هنا ثاني سي ان اوتر تيتر يعني اللي نجمو ندوه لهذا لو تكست تاعنا. دونك نروحو الان نشوفو pour la production écrite. Donc pour la production écrite, à l'occasion de la journée mondiale de l'environnement, tu parles à tes camarades sur l'importance d'un environnement sain et sans pollution. Là, on est dans des illustrations, des illustrations, on va rédiger quoi? Un court texte, dans lequel tu expliques, quoi? Les conséquences, la pollution, et l'importance أهمية حماية كوا notre planète. هنا راح شفت لكم واحد لا بوتيت برودكسيون إكريت اللي يقدر التلميذ يعني المتوسط أنه يحفظها. عندنا pour le titre العنوان protégeons la planète de la pollution et de ses conséquences. يعني نحمو معا نحمي الكوكب تاعنا أو الكوكب تاعنا من التلوث والمخاطر تاعو او النتائج تاعو. هنا دابور il faut commencer par une petite production une petite introduction يعني مقدمه صغيره وين راح ندير une petite définition تعريف صغير وراح نطرح لو كيستيونمون. هنا تساؤل راح دائما ننهي لا برودكسيون تاعي بسؤال تساؤل بلوتو. علاش؟ باش ندير هنا الشرح تاعي وين في العرض. هنا عندنا لا pollution est un phénomène nuisible autrement dit راح نشرح هذه كلمه nuisible autrement dit négatif سلبي. راك تشوف هنا autrement dit استعملت une reformulation علاش؟ باش نشرح المعنى تاع الكلمه nuisible ونقول لك باللي هذه nuisible لو سينونيم تاعها il est négatif سلبي ضار. donc c'est سلبي. donc qui détruit notre planète mais quelles sont donc ses conséquences؟ نديرو علامه استفهام. d'abord راح نستخدمو هنا l'énumération تعداد راح نعدد. la pollution nuit à la santé de l'homme. En effet, elle provoque des maladies respiratoires et cutanées. كي راح نقولوا des maladies cutanées معناتها أمراض الجلد de la peau. Ensuite, la nature se dégrade donc à cause de cette pollution. هنا استخدمت à cause. هنا استخدمت le rapport de cause de cette pollution. Par conséquent, نتيجة, on doit réduire la consommation et l'utilisation des produits polluants pour préserver la nature et protéger
notre santé. هنا aussi استعملت le but. Donc là عندك à cause de cette pollution استعملنا la conséquence. Par conséquent, on doit réduire la consommation et l'utilisation des produits polluants. استعملنا la conséquence. Pourquoi? Pour préserver la nature et protéger notre santé. Donc هذه بالنسبة la production écrite تاعنا اللي تتكلم على les conséquences de la pollution et l'importance de la protection plutôt la protection de la nature. Donc رانا لحقنا لاخر الفيديو تاعنا. نتمنى لكم النجاح. ما تنساوناش بالدعم والبارطاج واللايك. نتلاقاو في فيديوهات اخرى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.